Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ламаз дӀадоьхкуш ният дар лерина дуй боху. Ният массо а хӀуманна тӀехь хила дезаш ду. «Иннамал аӀмалу бинният», боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша йолу Ӏамалш йихкина ю ниятций. Нагахь санна хьан цхьа а ният доцуш ахь ламаз дихкинехь, хьан ламаз кхочуш хир дац дера. Ният иза деган Ӏамал ю, даг чохь хуьлуш ду иза. Масала, хьо декъа ламаз деш валахь, даг чохь хила деза хьан ният, со декъа ламаз деш ю диъ ракат аьлла. Я марха кхобуш валахь, со марха кхобуш ву аьлла. Фарз делахь, фарз, доькъуш валахь, доькъуш ду, тӀаккха суннат делахь, суннат ду аьлла. Доцца аьлча, муьлхха айхьа еш йолчу дика Ӏамалана, цуьнан ният хила деза хьан. Ният хьан дацахь, хьан цхьа а Ӏамал къобал яц, амма ният маттаца деш дац, ас ният до декъа ламаз дан, ас ният до марха кхаба бохуш, маттана тӀехь хуьлуш дац и ният, и ният хуьлуш ду даг чохь. Даг чохь хьайн ният дой, Аллаху акбар олий, хьайн ламаз дӀадоьхкур ду ахь, масала, хьо ламаз доьхкуш валахь. Ният маттехь дац, ният даг чохь ду. И ният дацахь, Ӏамал къобал яц. Валлаху аӀлам.